بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа التفسير الميسر доьшуш схьадогӀуш дара вай. Тахана Бакъара сурат тӀера 149-гӀа аят тӀера дӀадоьшур ду вай. يسألونك عن الأهلة. Бутт цӀин баларах лаьцна хоьтту цара хьоьга. قل, ахь ала цаьрга: هي مواقيت للناس والحج. Хенаш билгал йо цара нахана а, хьаьжана а. هي مواقيت, хенаш билгал йо цара, للناس, нахана а, والحج, хьаьжана а. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها. Шу шайн цӀийношна тӀехьашхула чудахкарехь яц дикалла. ولكن البر, ткъа диканиг, من اتقى, Делах кхоьруш верг ву. وأتوا البيوت من أبوابها. ЦӀийношна чу церан неӀаршкахула а гӀо. واتقوا الله, АллахӀах кхера, لعلكم تفلحون, декъала хилархьама. Тафсир. يسألك أصحابك يا محمد. ХӀай Мухьаммад, хьан асхьабаш хоьтту хьоьга, عن الأهلة, бутт цӀин баларах лаьцна а, وتغير أحوالها, оцу беттан хьелаш хийцадаларах лаьцна а. Асхьабаш хоьттуш хилла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун Ӏалашо ю техьа и бутт, дуьххьара гучуболучу хенахь буткъ хуьлу, цул тӀаьхьа там луш, буза а бузе, дӀахӀутту иза дуьззина, нур луш. Цул тӀаьхьа юха а ша хьалха ма-хиллара буткъ лой дӀахӀутту иза. Луш-луш, кӀез-кӀезиг юха а там ло иза. ТӀаккха малх санна цхьана хьолехь лаьтташ а бац и бутт. ХӀун Ӏалашо ю техьа цуьнан? Бахьана хӀун ду техьа цуьнан? قل لهم, ахь ала цаьрга, хӀай Мухьаммад: جعل الله الأهلة, оцу беттийн хийцабалар дина АллахӀа علامات, билгалонашна, يعرف بها الناس, оцу беттан хийцабаларца хаьа нахана, أوقات عباداتهم المحددة بوقت, цхьа хан къастийна тӀедехкина долу шайн Ӏибадатийн хенаш. مثل الصيام والحج, масална аьлча, марха маца кхаба деза а хаьа царна, хьаж дан маца баха беза а хаьа царна. ومعاملاتهم, иштта шайна юккъахь лелош долу гӀуллакхашкахь шаьш къастийна йолу хенаш а хаьа царна. وليس الخير, дика дац шуна, ما تعودتم عليه, шуна марзделларг, في الجاهلية, жахӀилий заман чохь а, وأول الإسلام, ислам дин даржа долалучу юьххьехь а. ХӀун дара и царна марзделларг? من دخول البيوت, цӀийношна чу эхар дара-кх, من ظهورها, тӀехьашхула. حين تحرمون بالحج أو العمرة, шаьш хьаж-Ӏумрат дихкинчу хенахь. وليس الخير ما تعودتم عليه في الجاهلية, дика дац шуна жахӀилий заман чохь шуна марзделларг, وأول الإسلام, ислам дин даржа доладалале юьххьехь шуна марзделларг, من دخول البيوت من ظهورها, иза шайн хӀусамашна шу тӀехьагӀула чу эхар ду, حين تحرمون بالحج أو العمرة, шаьш хьаж я Ӏумрат дихкинчу хенахь. ظانين, моьттуш лелош ду аша, أن ذلك قربة إلى الله, иза АллахӀан гӀуллакх дар ду, АллахӀ реза вар ду, АллахӀан Ӏамал яр ду, АллахӀан Ӏибадат дар ду. ЦӀийнан тӀехьа Ӏуьрг даккхий, хьаж-Ӏумрат динчу хенахь, шен неӀарехула чу ца боьлхуш, тӀехьагӀула чу, тӀехьагӀула ара а буьйлуш хилла уьш. ظانين أن ذلك قربة إلى الله, дика дац шуна и аша лелош дерг, АллахӀан гӀуллакх до шаьш бохуш. ولكن الخير, ткъа дика, هو فعل من اتقى الله, АллахӀах кхийринчо динарг ду. واجتنب المعاصي, къинош леторах ларвеллачо динарг ду. وادخلوا البيوت من أبوابها, шайн хӀусамашна церан неӀарехула а гӀо чу, عند إحرامكم بالحج أو العمرة, шаьш хьаж-Ӏумрат дихкина долчу хенахь. واخشوا الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀах кхоьруш, озалуш хила, في كل أموركم, шайн доллучу гӀуллакхашкахь. لتفوزوا, кхачархьама, хилийтархьама шайна, بكل ما تحبون, мел дезарг, من خيري الدنيا والآخرة, дуьненан а, эхартан а диканашха. لتفوزوا, шайна хилийтар дуьхьа, بكل ما تحبون, шайна мел дезарг, من خيري الدنيا والآخرة, дуьненан а, эхартан а диканашха. 190-гӀа аят. وقاتلوا في سبيل الله, тӀом бе АллахӀан новкъахь. وقاتلوا في سبيل الله, АллахӀан новкъахь тӀом бе. الذين يقاتلونكم, шайна дуьхьала тӀом беш болчаьрца. ولا تعتدوا, амма барамал тӀех ма дийла. إن الله لا يحب المعتدين, АллахӀан безац зуламхой, АллахӀан ца беза барамал тӀех буьйлуш болу зуламхой. Тафсир. وقاتلوا أيها المؤمنون, хӀай муъманаш, тӀом бе, لنصرة دين الله, АллахӀан динан гӀо дар дуьхьа, الذين يقاتلونكم, шайца тӀом бечарна дуьхьал. ولا تعتدوا في ذلك, амма оцу тӀехь дозанал тӀех ма дийла. إن الله لا يحب, АллахӀ безаш вац, الذين يجاوزون حدوده, шен дозанаш лар ца дийраш, шен дозанаш ла тӀех буьйлуш берш, فيستحلون ما حرم الله ورسوله, тӀаккха АллахӀа а, цуьнан элчано а хьарам динарг шайна хьанал деш. АллахӀ дезаш вац, سبحانه وتعالى, шен дозанашшал тӀех дийлар, АллахӀа, цуьнан элчано хьарам динарг хьанал деш. 191-гӀа аят. واقتلوهم, байа и мушрикаш. واقتلوهم, байа уьш, حيث ثقفتموهم, шайна уьш карийначехь, وأخرجوهم, ара а баха уьш, من حيث أخرجوكم, цара шаьш арадаьхначуьра. والفتنة أشد, ткъа фитна вон ду, من القتل, адам дерал а. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام, амма дихкинчу маьждиган уллехь тӀом ма бойла аша цаьрца. حتى يقاتلوكم فيه, цара цигахь шайца тӀом баллалца. فإن قاتلوكم, ткъа нагахь уьш шайца тӀом бан хӀиттахь цигахь, яъни Масджидул Хьарамехь, فاقتلوهم, хӀета байа аша уьш. ХӀета байа аша уьш. كذلك جزاء الكافرين. Иштта бу керстанашна хьакъ болу бекхам. Иштта бу керстанашна богӀуш болу бекхам. Тафсир. واقتلوا الذين يقاتلونكم من المشركين. ТӀом бе шайца тӀом беш болу мушрикашна дуьхьал. حيث وجدتموهم, шайна уьш карийначехь. وأخرجوهم, ара а баха уьш, من المكان الذي أخرجوكم منه, цара шаьш арадаьхначу меттера, وهو مكة, Макка ю и. والفتنة, ткъа фитна, وهي, фитна аьлча оцу юкъадогӀург, الكفر, керстаналла а ду, والشرك, ширк ду, والصد عن الإسلام, нах ислам динах юхабеттар, ислам динах бохор ду. والفتنة, и фитна, أشد من قتلكم إياهم, аша уьш байарал доккха ду. ولا تبدؤوهم بالقتال عند المسجد الحرام. Амма Масджидул Хьарам долчехь тӀом аша дӀа ма болабе цаьрца. ХӀунда? تعظيما لحرماته, цуьнан хьурматаш лардархьама. Оцу Масджидул Хьарами хьурматаш лардархьама, цуьнан сий-ларам ларбархьама. حتى يبدؤوكم بالقتال فيه, цара цигахь шоьца тӀом дӀаболабаллалц. فإن قاتلوكم في المسجد الحرام, ткъа нагахь цара дихкинчу маьждигехь шоьца тӀом болабахь, فاقتلوهم فيه, цигахь байа уьш. مثل ذلك الجزاء الرادع يكون جزاء الكافرين. Иштта болу совцош, юхатухуш болу и бекхам керстанашна богӀуш бекхам бу. 192-гӀа аят. فإن انتهوا, нагахь санна уьш юхабовлахь, оцу шайн керстаналлеха а, Масджидул Хьарам чохь тӀом барха а, уьш иймане а багӀахь, فإن الله غفور رحيم, ткъа АллахӀ ма гечдеш, къинхетам беш ву. Тафсир. فإن تركوا ما هم فيه من الكفر, нагахь санна цара шайгара керстаналла Ӏаддитахь, وقتالكم عند المسجد الحرام, Масджидул Хьарамехь шоьца тӀом барах уьш юхабовлахь, ودخلوا في الإيمان, уьш иймане багӀахь, فإن الله غفور لعباده, ткъа АллахӀ шен лайшна гечдеш ву, رحيم بهم, цаьрца къинхетаме ву. 193-гӀа аят. وقاتلوهم, тӀом бе цаьрца, حتى لا تكون فتنة, юкъара питана дӀадаллалц. وقاتلوهم, тӀом бе цаьрца, حتى لا تكون فتنة, юкъара питана дӀадаллалц. ويكون الدين لله, иштта дерриг дин цхьана АллахӀан лелош хиллалц. Иштта дерриг дин цхьана АллахӀан лелош хиллалц. فإن انتهوا, нагахь уьш юхабовлахь, فلا عدوان إلا على الظالمين, мостагӀалла зуламхошций бен дац. Тафсир. واستمروا أيها المؤمنون, хӀай муъминах, кхидӀа а дӀагӀо, في قتال المشركين, мушрик нахана дуьхьал тӀом беш, المعتدين, зуламаш деш, бохамаш беш болу. حتى لا تكون فتنة للمسلمين, бусулба нахана питана дӀадаллалц, عن دينهم, шайн динах уьш юхабетташ долу, ولا شرك بالله, иштта АллахӀаца деш долу ширк дӀадаллалц. ويبقى الدين لله وحده خالصا, дерриге дин цӀенна цхьана АллахӀан дуьхьа лелош дӀа а хӀотталц. لا يعبد معه غيره, цуьнца цхьана кхечарна Ӏибадаташ доцуш деш. يعني, واستمروا أيها المؤمنون, муъминах, кхидӀа а дӀагӀо, في قتال المشركين المعتدين, зуламаш деш болу мушрик нахаца тӀом беш, حتى لا تكون فتنة للمسلمين, бусулба нахана фитан ца хилийтархьама, عن دينهم, шайн динах уьш юхатуха долу, ولا شرك بالله, иштта АллахӀаца деш ширк ца хилийтархьама а, ويبقى الدين لله وحده خالصا, дерриге дин цӀенна цхьана АллахӀа дуьхьа лелош дӀа а хӀотталц, لا يعبد معه غيره, и воцчунна деш Ӏибадат доцуш. فإن كفوا, нагахь санна уьш юхабовлахь, عن الكفر, керстаналлех а, والقتال, тӀом барх а, فكفوا عنهم, аша а бита уьш Ӏад. فالعقوبة لا تكون, хӀунда аьлча Ӏазап إلا على المستمرين, лаьттачарна бен луш дац, على كفرهم, шайн керстаналлин тӀера юха ца бовлуш а, وعدوانهم, шайн лелочу мостагӀаллин тӀера юха ца бовлуш а. فالعقوبة لا تكون, хӀунда аьлча Ӏазап луш дац, таӀзар деш дац, إلا المستمرين على كفرهم, юха ца бовлуш шайн керстаналлин тӀехь соьцучарна а бен, وعدوانهم, шайн мостагӀалла дуй, бусулба нахана дуьхьалий, бусулба дин дуьхьалий лелош долу, оцу тӀехь лаьтташ болчарна а бен. 194-гӀа аят. الشهر الحرام, бихкина бутт, بالشهر الحرام, бихкинчу баттана дуьхьал. الشهر الحرام بالشهر الحرام, бихкина бутт бихкинчу баттана дуьхьал. والحرمات قصاص, ткъа бехкамаш талхорна бекхам бу. فمن اعتدى عليكم, нагахь цхьамма харцонца шух катогӀахь, فاعتدوا عليه, аша а тоха цунах ка. بمثل ما اعتدى عليكم, цара шайна ка ма-тоххара. Я بمثل ما اعتدى عليكم, цара шуна тоьхнарг санна. واتقوا الله, АллахӀах кхера, واعلموا أن الله مع المتقين, АллахӀ Шех кхоьручаьрца цхьаьна вуйла хаьа. Тафсир. قتالكم أيها المؤمنون للمشركين, хӀай муъминаш, аша беш болу тӀом, للمشركين, оцу мушрик нахаца, في الشهر الذي حرم الله القتال فيه, АллахӀа шена чохь тӀом бар хьарам динчу баттахь. هو جزاء, иза бекхам бу шуна, لقتالهم لكم, цара шоьца тӀом барна, في الشهر الحرام, оцу бихкинчу батта чохь. والذي يعتدي على ما حرم الله, АллахӀа хьарам дина долу хӀума лар ца деш верг вуй, من المكان, меттиг хуьлийла цо цигахь тӀом ма бе аьлла, والزمان, я зама хуьлийла цо оцу заман чохь тӀом ма бе аьлла. Цо аьлла шен и лар ца деш верг вуй, يعاقب بمثل فعله, цо лелош долчунца догӀуш долу таӀзар дан догӀу цунна. ومن جنس عمله, цо лелочуьнга хьаьжжина бекхам богӀу цунна. فمن اعتدى عليكم, нагахь цхьаъ шу коча веанехь, بالقتال, тӀом барца, أو غيره, я кхидолчуьнца, فأنزلوا به عقوبة, Ӏазап доссаде цуьнга, مماثلة لجنايته, цо динчу зуламаца догӀуш долу, цо динчу зуламах терра долу. ولا حرج عليكم في ذلك, цу тӀехь шуьйх хьаьрчаш къа дац шуна. لأنهم هم البادئون بالعدوان, хӀунда аьлча уьш бу и шайн зулам, и шайн мостагӀалла дуьххьара долийнарш. لأنهم هم البادئون, хӀунда аьлча уьш бу дуьххьара дӀаболабелларш, بالعدوان, зулам дан. وخافوا الله, АллахӀах кхера, فلا تتجاوزوا المماطلة في العقوبة, шаьш Ӏазап лучу хенахь, таӀзар лучу хенахь, барамал тӀех ма довла, шайн деллачу кепара ло. واعلموا, хаа а хаа, أن الله مع الذين يتقونه, АллахӀ Шех кхоьруш болчаьрца цхьаьна вуйла, ويطيعونه, Шена муьтӀахь хуьлуш болчаьрца цхьаьна вуйла. Муьлш бу Цунах кхоьруш, муьтӀахь хуьлуш берш? بأداء فرائضه, Цуьнан фарзаш кхочушдарца а, وتجنب محارمه, Цо хьарам динчу хӀуманех ларбаларца. واعلموا, хууш хила, أن الله مع الذين يتقونه, АллахӀ Шех кхоьруш болчаьрца цхьаьна вуй, ويطيعونه, Шена муьтӀахь хуьлуш болчаьрца цхьаьна вуйла, بأداء فرائضه, Ша тӀедехкина фарзаш кхочушдарца а, وتجنب محارمه, Ша хьарам дина долчу хӀуманех ларбаларца. 195-гӀа аят. وأنفقوا في سبيل الله, АллахӀан новкъахь харжаш е. АллахӀан новкъахь харжаш е. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, шаьш шайн хӀаллакьхуьлуш тӀе а ма хӀиттаде. وأحسنوا, диканиг де. إن الله يحب المحسنين, хӀунда аьлча АллахӀана дукха беза дика дийраш. Тафсир. واستمروا أيها المؤمنون, юха ца довлуш кхидӀа а дӀагӀо, хӀай муъминех, في إنفاق الأموال, шайн даьхнеш саний харжаш еш, لنصرة دين الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан динан гӀо дар дуьхьа, والجهاد في سبيله, Цуьнан новкъахь деш долчу джихӀадан гӀо дар дуьхьа. ولا توقعوا أنفسكم في المهالك, шаьш шайн хӀаллакьхуьлуш тӀе ма даха. Муха? بترك الجهاد في سبيل الله, АллахӀан новкъахь деш долу джихӀад ца дарца а, وعدم الإنفاق فيه, АллахӀан новкъахь сагӀа ца даларца а. وأحسنوا في الإنفاق والطاعة, хаза леладе Делан новкъахь харж яр а, сагӀа далар а, Далла муьтӀахь хилар а. واجعلوا عملكم كله خالصا لوجه الله تعالى. Шаьш еш йолу ерриг а Ӏамалш цӀенна сийлахь везачу АллахӀан юьхь дуьхьа еш хилийта. إن الله يحب أهل الإخلاص والإحسان. Баккъалла а, АллахӀана дукха беза доггах лелаш берш, дог цӀена лелаш берш, дика деш берш. إن الله يحب, баккъалла а АллахӀана дукха беза, أهل الإخلاص, ихлас дерш а, والإحسان, дика деш берш а. 196-гӀа аят. وأتموا الحج والعمرة لله. АллахӀан дуьхьа кхоччуш чекхдаккха хьаж а, Ӏумрат а. فإن أحصرتم, нагахь шу некъ бехкахь, яъни хьажий-цӀа доьлхуш долуш, цига дӀа ца догӀуьйтуш шу некъ къовлахь, шу некъ бехкахь, فما استيسر من الهدي, шайн аьтто берриг гӀурба де. ولا تحلقوا رؤوسكم, шайн кортош ма даша, حتى يبلغ الهدي محله, гӀурбан лерина долу и дийнат урс хьокхучу метте дӀакхаччалц. فمن كان منكم مريضا, нагахь шух цхьаъ цомгуш велахь, أو به أذى من رأسه, я шен коьртаца бала хьоьгуш велахь, ففدية من صيام, цо каппаратна марха кхаба деза, أو صدقة, я сагӀа даккха деза, أو نسك, я дийнатан урс хьакха деза. فإذا أمنتم, ткъа шун кхерам бацахь, шун кхерамазалла елахь, кхерам боцуш хьал делахь, فمن تمتع بالعمرة إلى الحج, хьаьж хан тӀе кхаччалц Ӏумрат дина паргӀатваьллачунна тӀехь ду шуна, فما استيسر من الهدي, шен аьтто боллу дийнатан урс хьакхар. فمن لم يجد, нагахь и дан цунна таро яцахь, فمن لم يجد, урс хьакха цунна дийнат дацахь, فصيام ثلاثة أيام في الحج, марханаш кхаба деза цо хьажий-цӀахь кхоъ, وسبعة إذا رجعتم, шаьш юхадирзича ворхӀ, цӀа дирзича ворхӀ марха. تلك عشرة كاملة, уьш дерриге а 10 де нисло. ذلك لمن لم يكن أهله حاضري المسجد الحرام. Иза шен доьзал дихкинчу маьждиган уллехь боцучарна догӀуш ду шуна. واتقوا الله, АллахӀах кхера, واعلموا أن الله شديد العقاب, АллахӀ таӀзар чӀогӀа долуш вуйла а хаа. Тафсир. وأدوا الحج والعمرة تامين. Кхоччуш хьаьж-Ӏумрат де, дуззе дай чекхдаккха хьаьж-Ӏумрат. خالصين لوجه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан юьхь дуьхьа цӀенна. فإن منعكم, нагахь шу дугӀу тогӀахь, нагахь санна шу совцадахь, عن الذهاب لإتمامهما, и шиъ кхочушдан дӀа ца догӀуьйтуш, بعد الإحرام بهما, аша и шиъ дихкинчул тӀаьхьа, مانع, цхьана дуьхьалоно, цхьана бахьанано, فإن منعكم عن الذهاب لإتمامهما بعد الإحرام بهما مانع, и шиъ аша дихкинчул тӀаьхьа, и шиъ чекхдаккха дӀа ца догӀуьйтуш, и шиъ кхочушдан дӀа ца догӀуьйтуш, шу цхьана бахьанано, цхьана дуьхьалоно юхатогӀахь, كالعدو, я мостагӀчо тугӀийла шу, والمرض, я цамгаро тугӀийла шу. فالواجب عليكم, ткъа шуна тӀехь ваджиб дерг, ذبح ما تيسر لكم من الإبل, шайн таро йоллучу, аьтту боллучу эмкалан урс хьакхар ду, أو البقر, я бежанан, أو الغنم, я уьстагӀан, تقربا إلى الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан дуьхьа. ХӀунда, لكي تخرجوا من إحرامكم, тӀаккха шайн ихьрам дастархьама, بحلق شعر الرأس, корта дӀа а баьшна, أو تقصيره, я коьртан маьш а лагӀйина, ларга а лергина. ولا تحلقوا رؤوسكم, шайн кортош дӀа ма дашалаш, إذا كنتم محصرين, шу некъ бихкина долчу хенахь, حتى ينحر المحصر هديه, шен некъ бихкина волчу стаго шен дийнатан урс хьаккхалц, في الموضع الذي حصر فيه, ша сацийна волуш йолчу меттехь. Шайн кортош даша ма дуьйлалаш, шаьш нагахь санна и хьаьж-Ӏумрат кхочушдан дӀа ца догӀуьйтуш совцийнехь, цкъа хьалха дуьйхьна шаьш долчу меттехь дийнатан урс хьакха, ثم يحل من إحرامه, цул тӀаьхьа достур ду цо шен ихьрам. كما نحر النبي صلى الله عليه وسلم في الحديبية, пайхамара Хьудайбияхь гӀурба дуьйш урс хьаькхна ма-хиллара. كما نحر النبي صلى الله عليه وسلم في الحديبية, пайхамара Хьудайбияхь ма-хьаккхара урс. ثم حلق رأسه, дийнатан урс хьаькхначул тӀаьхьа бешира цо шен корта. Иза мухьсар хьакъехь дара, шен некъ бихкинарг вуй, цуьнан хьакъехь дара иза. وغير المحصر, шен некъ бихкина воцуш волу стаг вуй, لا ينحر الهدي, ша урс хьокхуш йолчу дийнатан урс хьакха йиш йолуш вац, إلا في الحرم, хьарамахь бен. الذي هو محله, цо урс хьакха дезаш меттиг ю иза. في يوم العيد, Ӏийд дийнахь, اليوم العاشر, оцу юкъадогӀуш 10-гӀа де а ду, وما بعده من أيام التشريق, иштта цунна тӀаьхьа догӀуш долу أيام التشريق, ташрикъ олуш долу денош а ду. فمن كان منكم مريضا, нагахь шух цхьаъ цомгуш велахь, أو به أذى من رأسه, я шен коьртаца и бала хьоьгуш велахь, يحتاج معه إلى الحلق, корта дӀа ца баьшна ца волуш, وهو محرم, хьаьж дихкина а воцуш, Ӏумрат дихкина а воцуш, массо хӀума дӀаяккха йиш ма яций, коьрта тӀера маьш яша йиш яц, я лагӀ ян йиш яц, хьаьж дихкина волчу хенахь. Амма нагахь шу цомгуш делахь, бах цо, я шен коьртаца бала хьоьгуш велахь, وهو محرم, дихкина хьаьж-Ӏумрат долуш, حلق, цо корта баша йиш ю, وعليه فدية, амма цунна каффарат тӀедугӀуш ду, гӀуда такхар тӀедугӀуш ду цунна. حلق, корта бошур бу цо, وعليه فدية, цунна тӀедужуш гӀуда ду. بأن يصوم ثلاثة أيام, кхаа дийнахь марханаш кхабар. أو يتصدق على ستة مساكين, ялх миска стаг вузор, ялх миска стагана сагӀа далар. أو يذبح شاة لفقراء الحرم, я хьарам чохь болу миска нах буй, царна цхьана уьстагӀан урс хьакхар. فإذا كنتم في أمن وصحة, нагахь шаьш могуш, маьрша а, паргӀат а делахь, шу могуш-маьрша паргӀат делахь, فمن استمتع بالعمرة إلى الحج, хьаьж хан тӀекхаччалц Ӏумрат а дина, нагахь цхьаъ паргӀатваьлла Ӏаш велахь, وذلك, и хӀун ду хьуна аьлча, باستباحة, шена мага а деш, ما حرم عليه بسبب الإحرام, ихьрам дехкар бахьана долуш, шена хьарам хилла долу хӀума, بعد انتهاء عمرته, шен Ӏумрат чекхдаьллачул тӀаьхьа. ХӀоккхахь кхета деза вай. فإذا كنتم في أمن وصحة, нагахь шу могуш-маьрша делахь, فمن استمتع боху цо. استمتع. استمتع боху таматтуӀ боху ду. ТаматтуӀ. ТаматтуӀ боху паргӀатвалар боху ду. Пайда эцар боху ду. ТаматтуӀ муха хуьлуш ду хьуна аьлча, масала, хьаьж дечу беттанашкахь оцу стаго Ӏумрат до, Ӏумрат дой, цул тӀаьхьа и шен ихьрам даста а достий, хьаьж дан хан тӀекхаччалц Маккахь соцу иза. Амма цо и Ӏумрат динчул тӀаьхьа ихьрам досту цо, и дешча хьаьж дан хан тӀекхаччалца, ихьрам дихкина волчу стагана хьарам мел долуш долу хӀума дерг хьанал хуьлуш ду цунна. шен зудчуьнца йолу юкъаметтиг кхидерг, кхидерг дуй, дерг хьанал хуьлуш ду. ТаматтуӀ боху пайда эцар боху ду-кх, зовкх хьегар боху ду-кх, паргӀато хьегар боху ду-кх. Ӏумрат даьстинчул тӀаьхьа хьаьж до хан тӀекхаччалц и паргӀато хьоьгуш волу дела аьлла ду цунах таматтуӀ. Хьаьж беттанашкахь Ӏумрат до цо, тӀаккха Ӏумрат дина ма ваьлла, хьаьж до хан тӀекхаччалца сабар до цо, хьоьжуш Ӏа иза Маккахь. Цундела аьлла ду цунах: «فمن استمتع بالعمرة إلى الحج», аьлла. «فإذا كنتم في أمن وصحة», нагахь шу могуш-маьрша паргӀат делахь, «فمن استمتع بالعمرة إلى الحج», оцу хьаьж беттанашкахь Ӏумрат дина юха хьаьж лардеш шен паргӀат ваьлла Ӏаш шуна юкъахь цхьаъ велахь, «وذلك», и боху хӀун ду хьуна аьлчи, «وذلك», и муха хуьлуш ду хьуна аьлчи, истимтаӀ. «باستباحة ما حرم عليه بسبب الإحرام». Ихьрам дехкар бахьана долуш хьарам хилла долу хӀума шена хьанал дарца. «بعد انتهاء عمرته», шен Ӏумрат чекхдаьллачул тӀаьхьа. Дика ду, и тайпа болх беш верг вуй, таматтуӀ ду-кх цо деш дерг. «فعليه ذبح ما تيسر من الهدي». Шен аьтто боллучу дийнатан урс хьакхар тӀехь ду цунна. «فمن لم يجد هديا يذبحه», ткъа урс хьакха дийнат доцуш волчо, «فعليه صيام ثلاثة أيام». Цо кхаа дийнахь марханаш кхаба деза, «في أشهر الحج», хьаьж беттанашкахь. «وسبعة», кхин а тӀе ворхӀ марха а кхаба деза цо, «إذا فرغتم من أعمال الحج», хьаьж Ӏамалш йина а девлла, «ورجعتم إلى أهليكم», шайн доьзалшна тӀе шаьш юхадирзича. «تلك عشرة كاملة», ткъа уьш дуьззина 10 де ду, «لا بد من صيامها», и 10 де кхаба ца кхаьбча йиш йоцуш ду. «ذلك الهدي», йийцина йолу дийнат юй, таматтуӀ деш волчо урс хьакха еза аьлла. «وما ترتب عليه من الصيام», иштта оцу тӀедоьгӀна долу марханаш кхабар дуй, «لمن لم يكن أهله من ساكني أرض الحرم». Хьарам латта дуй, хьарам долу меттиг юй, оцу меттигехь Ӏаш боцчарна ду. Хьажал, «ذلك الهدي», и вай дийцина долу хӀадю дуй, дийнатан урс хьакхар, «وما ترتب عليه من الصيام», и ца хилча, урс хьакха ца хилча, кхаба аьлла долу марханаш дарий, «لمن لم يكن أهله من ساكني أرض الحرم». Шен ахӀлу, шен доьзал оцу хьарам латтехь бехаш боцчарна ду. «وخافوا الله تعالى», сийлахь везачу АллахӀах кхера, «وحافظوا», ларде, «امتثال أوامره», Делан омранашна муьтӀахь хилар, «واجتناب نواهيه», цо ца магийна долчу хӀуманах лардалар а. «واعلموا», хаа а хаа, «أن الله شديد العقاب», АллахӀ Ӏазап чӀогӀа долуш вуй, «لمن خالف أمره», шен омрана Ӏеса хиллачунна а, «وارتكب ما عنه زجر», ша ца магийнарг динчунна а. 197-гӀа аят. «الحج أشهر معلومات». Хьаж билгалдинчу беттанашкахь деш ду. «الحج أشهر معلومات». И хьаьжа билгалдинчу беттанашкахь деш ду. «فمن فرض فيهن الحج». Цу беттанашкахь хьаж дан нигат долчо, «فلا رفث», шен зудчуьнца ойхьаза гӀуллакх даийта а ца деза, «ولا فسوق», къинош лето а ца деза, «ولا جدال في الحج», хьаж дечу хенахь къийсамашка вийла а ца веза. «وما تفعلوا من خير», ткъа аша дина муьлхха а дика, «يعلمه الله», АллахӀана хууш ду. «وتزودوا», тӀаьхьалонаш гулъе, кхача кечбе. «وتزودوا», тӀаьхьалонаш гулъе. «فإن خير الزاد التقوى», амма уггар дика тӀаьхьало АллахӀах кхерар ю. «واتقون», соьх кхера, «يا أولي الألباب», хӀай хьекъалан дай. Тафсир. «وقت الحج أشهر معلومات». Хьаж деш йолу хан билгалдинчу беттанашкахь ю. «وهي», ткъа и хьаж деш долу беттанаш, «شوال», шаввал бутт бу, «وذو القعدة», зулкъиӀда олу бутт бу, «وعشر من ذي الحجة», зулхьиджа баттах 10 де а ду. «فمن أوجب الحج على نفسه فيهن بالإحرام». Оцу беттанашкахь ихьрам дихкина хьаж дан нигат хилла волчунна, «فيحرم عليه», хьарам ду, «الجماع», шен зудчуьнца ойхьаза гӀуллакх даийтар а, «ومقدماته», иштта цул хьалха лелаш долу хӀумаш лелийтар, «القولية», олуш дерш а, «والفعلية», деш дерш а. «ويحرم عليه الخروج», хьаж дихкинчун хьарам ду валар, «عن طاعة الله تعالى», сийлахь везачу АллахӀан муьтӀахь хиларха, «بفعل المعاصي», цунна Ӏеса хуьлуш долу хӀумаш дарца. Иштта хьарам ду цунна, мегаш дац цунна, «والجدال», къийсамашка вийлар, في الحج, хьаьж дечу хенахь. الذي يؤدي إلى الغضب, оьгӀазлонна тӀе долуш долу а, والكراهية, вовшашна ца безарна тӀе долуш долу а. Цо элира: ويحرم عليه الخروج عن طاعة الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀана муьтӀахь хиларх валар хьарам ду цунна, بفعل المعاصي, цунна Ӏеса хуьлуш долу хӀумаш дарца, والجدال في الحج, хьаьж дечу хенахь къийсамашка вийлар хьарам ду цунна, الذي يؤدي, хӀунда аьлча и гӀуллакх, إلى الغضب, оьгӀаз воьдуш тӀе а долу, والكراهية, вовшашна ца безарна тӀе а долу. وما تفعلوا من خير, аша дина муьлхха а дика хӀума, يعلمه الله, АллахӀана хууш ду, فيجازي كلا على عمله, хӀорана а цо лелийначунна дуьхьал АллахӀа бекхам бийр болуш бу. وخذوا لأنفسكم زادا, схьаэца шайна тӀаьхьалонаш, оьшург, кечам, من الطعام, юург а, والشراب, мерг а, لسفر الحج, хьаьж дан новкъа довлуш. وزادا, иштта шайна оьшун йолу кхин хӀума а кечъе, من صالح الأعمال, дика Ӏамалш, للدار الآخرة, эхартан. فإن خير الزاد, ахь тӀаьхьалонна кечъечух уггаре а диканиг, تقوى الله, АллахӀах кхерар ду. فإن خير الزاد, уггаре дика тӀаьхьало, уггаре дика кечам, تقوى الله, АллахӀах кхерар ду. وخافون, цундела соьх кхера, يا أصحاب العقول السليمة, хӀай нийса а, цӀена а хьекъалш дерш. 198-гӀа аят. ليس عليكم جناح, къа дац шуна, къа дац шуна, къа дац шуна шух хьаьрчаш, أن تبتغوا فضلا من ربكم, аша шайн Делера комаьршо лехарх. فإذا أفضتم من عرفات, ткъа шаьш Ӏарафатера юхадирзича, فاذكروا الله, АллахӀ хьехаве, عند المسجد الحرام, йихкинчу меттигехь. واذكروه, хьехаве иза, كما هداكم, хӀунда аьлча цо нисдина ма дай шу нийса новкъа, وإن كنتم من قبله, хӀунда аьлча цул хьалха шу, لمن الضالين, тиллачарех ма дара нийса некъах. Тафсир. ليس عليكم حرج, къа дац шуна, في أن تطلبوا رزقا من ربكم, шайн Делера аша рицкъ лахарх, بالربح من التجارة, мах бина са яккхарца, في أيام الحج, хьаьж деш долчу дийношкахь. فإذا دفعتم بعد غروب الشمس, шаьш доладелча, малх дӀабуьзчул тӀаьхьа, راجعين من عرفات, Ӏарафатера юхадахка. Малх дӀабуьзчул тӀаьхьа шаьш Ӏарафатера юхадахка доладелча, وهي, и Ӏарафат олуш ерг, المكان الذي يقف فيه الحجاج, хьажой цигахь лаьтташ йолу меттиг ю, يوم التاسع من ذي الحجة, оцу Зилхьиджат беттан иссолгӀа дийнахь. Шаьш цигера схьадогӀучу хенахь, فاذكروا الله, АллахӀ хьехаве, بالتسبيح, тасбихь дарца а, والتلبية, лаббайк бахарца а, والدعاء, доӀанаш дарца а, عند المشعر الحرام, йихкинчу меттигехь. МашӀарил Хьарам аьлча цигахь юьйцуш ерг ал-Муздалифа, Муздалифа ю. واذكروا الله, АллахӀ хьехаве, على الوجه الصحيح, нисса а хьехош, الذي هداكم إليه, шена тӀебогӀуш нийса новкъа шу нисдина волу. ولقد كنتم من قبل هذا الهدى, цо оцу нийсоне шу нисдалле хьалха, في ضلال, тилар чохь ма дара шу, لا تعرفون معه الحق, цуьнца цхьаьна йовзуш цхьа а нийсо йоцуш. 199-гӀа аят. ثم أفيضوا, цул тӀаьхьа цигара дӀа новкъа довла шайна. ثم أفيضوا, цул тӀаьхьа цигара дӀа новкъа довла, من حيث أفاض الناس, нах бевллачера. واستغفروا الله, АллахӀе гечдар деха, إن الله غفور رحيم, АллахӀ гечдеш, къинхетам беш ву. Тафсир. وليكن اندفاعكم من عرفات, Ӏарафатера дӀагӀойла шу тӀаккха, التي أفاض منها إبراهيم, цигара ИбрахӀим дӀавахана хилла йолу, عليه السلام، مخالفين بذلك, шу цигара дӀадоьлхучу хенахь, ца дийриг деш ду шу, ца дийриг деш ду шу, من لا يقف بها من أهل الجاهلية, жахӀили заман чохь цигахь хилла болу нах буй, цара, хӀунда аьлча уьш цигахь лаьтташ ца хилла. Уьш цигахь лаьтташ ца хилла. وليكن اندفاعكم من عرفات, Ӏарафатера дӀагӀойла шу боху цо, التي أفاض منها إبراهيم, цигара ИбрахӀим вахана хилла долу, عليه السلام. مخالفين بذلك من لا يقف بها من أهل الجاهلية. ЖахӀили заман чохь хилла болу нах бац, уьш а цигахь совцуш ца хилла, цундела цара ца дийриг деш дӀагӀо. واسألوا الله أن يغفر لكم ذنوبكم, АллахӀе шайн къиношна гечдар деха, إن الله غفور, АллахӀ гечдеш ву, لعباده المستغفرين التائبين, тоба а дина, гечдар доьхуш болу шен лайшна, رحيم بهم, цаьрца къинхетаме ву иза. 200-гӀа аят. فإذا قضيتم مناسككم, ткъа шайн хьаж Ӏамалш, шайн хьаж Ӏибадаташ шаьш кхочушдина девлча, فإذا قضيتم مناسككم, ткъа шаьш шайн хьаж Ӏибадаташ дуй, уьш кхочушдина девлча, فاذكروا الله, АллахӀ хьехаве, كذكركم آباءكم, шаьш шайн дай ма-хьеххара, أو أشد ذكرا, я кхин а сов, я кхин а чӀогӀа. فمن الناس من يقول, нахана юккъехь бу эраш: ربنا, тхан Дела, آتنا في الدنيا, дуьненахь ло ахь тхуна, وما له في الآخرة من خلاق, амма эхартахь дикан дакъа хир дац цунна цхьа а. Тафсир. فإذا أتممتم عبادتكم, шаьш кхоччуш шайн Ӏибадат дина девлча, وفرغتم من أعمال الحج, шаьш хьаж Ӏамалш йина а девлча, فأكثروا من ذكر الله, АллахӀ хьехавар совдаккха, والثناء عليه, АллахӀан хестамаш бар совдаккха. مثل ذكركم مفاخر آبائكم, шайн дайшший дикалш шаьш ма-хьеххара, وأعظم من ذلك, цул сов, цул дукха, цул алсам хьехаве АллахӀ. فمن الناس فريق مشرك, нахана юккъехь Делаца накъост вина цхьа тоба ю, يجعل همه الدنيا فقط, цуьнан коьрта Ӏалашо декъа дуьне ю. فيدعو قائلا, шаьш доӀа дечу хенахь, хӀокху кепара до цара: ربنا آتنا في الدنيا, я АллахӀ, дуьнен чохь ло ахь тхуна صحة, могушалла а, ومالا, бахам а, وأولادا, бераш а. Яъни эхартара хӀумма а ца доьху цара шайна. وهؤلاء ليس لهم في الآخرة حظ ولا نصيب. Ткъа ишттачарна эхартахь дикан цхьа а дакъа хир дац. ХӀунда لرغبتهم عنها, оцу эхартахь дерг дезаш бац уьш, وقصر همهم على الدنيا, церан лаам декъа дуьнен тӀехь бу, дуьнен тӀехь лаьтташ бу, وقصر همهم على الدنيا, церан ерриге гӀайгӀа дуьне ду. 201-гӀа аят. ومنهم من يقول, амма царна юккъехь эраш бу: ربنا, тхан Дела, آتنا في الدنيا حسنة, дика ло ахь тхуна кху дуьненахь а, وفي الآخرة حسنة, дика ло ахь тхуна эхартахь а, وقنا عذاب النار, цӀеран Ӏазапах ларде ахь тхо, цӀеран Ӏазапах кӀелхьара а даха ахь тхо. ومن الناس فريق مؤمن, Деле иман диллина, Делах тешна тоба ю нахана юккъехь, يقول في دعائه, ткъа цара шаьш доӀа дечу хенахь кху кепара до: ربنا, тхан Дела, آتنا في الدنيا عافية, дуьнен чохь ло ахь тхуна могушалла, паргӀато а, ورزقا, рицкъа а, وعلما نافعا, пайдехь долу Ӏилма а, وعملا صالحا, дика Ӏамал а, وغير ذلك من أمور الدين والدنيا, иштта кхидолу дина а, дуьнена а диканаш ло ахь тхуна. وفي الآخرة الجنة, эхартахь ялсамане ло ахь тхуна. واصرف عنا عذاب النار, жоьжахатин Ӏазапах кӀелхьара а даха ахь тхо, ларде ахь тхо, олий доӀа деш берш бу. وهذا الدعاء, ткъа цара деш долу и доӀа, من أجمع الأدعية, доӀанех уггаре чулацаме, уггаре а пайде, уггаре а дика а доӀа ду. ولهذا كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم, цундела пайхамара уггаре дукха деш доӀа хилла ду иза. كما ثبت في الصحيحين, Бухари, Муслима Сахьихь цӀе йолу шина жайни чохь билгалдина ма-хиллара. 202-гӀа аят. أولئك لهم نصيب, царна кечдина дикан дакъа ду. مما كسبوا, цара динарг бахьанехь. والله سريع الحساب, АллахӀ хьесап чехка долуш ву. Тафсир. أولئك الداعون بهذا الدعاء, цу кепара доӀа деш болчарна, لهم ثواب عظيم, хир йолуш йоккха ял ю, بسبب ما كسبوه, цара йина йолу, من الأعمال الصالحة, дика Ӏамалш бахьанехь. والله سريع الحساب, АллахӀ хьесап дар чехка долуш ву. محصٍ أعمال عباده, шен лайша лелочун чот еш ву, уьш лоруш ву, церан хьесап деш ву, ومجازيهم بها, цунна дуьхьал царна бекхам бийр болуш ву. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.